bahlali batyhola ngelithi ngo-2019 babizelwa enkundleni komkhulu baxelelwa ngusibonda ukuba xa benokubinza ngemali angenza ikhawuleze inkqubo yoba ngomhlaba. Wavela esithi abantu bonke mabancede bakhiphe 1010 rand bayifakwa Pep. Bazisa inamba kuye, basene pin kuye. Yaba ireport yakhe hayi eye agenda yokungumkhulu. Yaba into kaNkosi yedwa. Kwathi kwagqitha ixesha elide kungekho zintshukumo bakhweba isebe lezemihlaba befuna ukuziqondela ukuba ingaba kuxasa indawoni isicelo esifakwe ngumama uSibonda. Kwakhona i-researcher from i-Office la Land Affairs ku-National kukhona nomphathi waka Land Affairs e-Eastern Cape. Wafika wachaza ukuthi lento esho uNkosi ayikho, abantu yabanikeza ilungelo ukuthi abaqhubeke bahambe bovulela uNkosi icala ngoba ubaskemile. Okwababhlungu ke iNkosi yafonelwa yacelwa ngaleyo date ayizange izibe khona kuze kube namhlanje. Kwafumaniseka ke xa sihlala apha kwafumaniseka uba masihambe siyovula icase eMount Eliff. Senze njalo ke sacela ama-10 rand ebantwini abaye transport uba masihambe siyovula le case eMount Eliff. Basinikeza ke abahlali esasinabo vele sibanga nabo. Sahamba saya eMount Eliff sayivula icase. Safike sayivula icase. So basixelela uba ke bazosixelela ke. Amalinge okuqhagamshelana noSibonda unompucuko Jojo awe phansi ze umcebisi wakhe waphendula ngelithi kweli ityeli akazange abizwe xa kushukuxwa umba odibanisa iqhosha elingenantunja. Andinawuba lwazi kuba banyazeliswa noba kwenzekani yona nto ndingenibe nalwazi layo. Kodwa ayibona uba ayiyo le yoba iphathi uba ndingathi ndiyacenzange ndibizwe. Uyandibiza lo xa ifuna into athi yiza apha nansi into ethize nethize Peter andizuthi ndingabizwanga ndisuke ndizocebiswe. Aba bahlali bathi bazawugqithisela lo mba kwinkundla echophela imicimbi yobuqhophololo kuba bafuna zibuyele izikhuntyu zabo zikhatshwa nguchatha wenzala. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya emaXesibeni eMpuma Koloni.